Enw I PC Pritchard a rwy'n Swyddog Heddlu Cymunedol Ysgolion yma yng Nghymru. Fy ngwaith I yw gadw plant a phobl ifanc yn ddiogel. Un ffordd dwi'n gwneud hyn ydy trwy ymweld â'r plant yn ei ysgolion I ddysgu nhw am diogelwch, fel diogelwch y we, am cam defnyddio sylweddau ac am ymddygiad. Ar rhan SchoolBeat, hoffwn ddiolch I bob un ohonoch sydd wedi bod yn dilyn y rheolau ymbellhau cymdeithasol a wedi bod yn aros adra. Mae o mor bwysig. Dwi hefyd eisiau annog plant, pobl ifanc a teuluodd trwy Gymru I gyd I aros yn ddiogel yn yr amser anodd yma ac hefyd y cyfnod anodd sydd I ddod. Fedrai werthfawrogi fod aros adra a dilyn y rheolau yn gallu bod yn heriol ac yn anodd, ond da ni'n neud hyn mwyn amddiffyn ein gwasanaeth iechyd ac hefyd y gwasanaethau brys eraill. Yn ôl y rheolau mwyaf diweddar, dylech dim ond mynd o'ch cartref mwyn mynd i'ch gwaith, os ydych chi ddim yn gallu gweithio adra, mynd I siopa am fwyd, neu am rheswm meddygol. Os ydych chi'n mynd o'ch cartref, dylech aros o leiaf 2 medr neu 6 troedfedd oddi wrth bobl eraill. Ac ar ôl cyrraedd adra, dylech chi olchi eich dwylo yn drylwyr yn syth. Ar hyn o bryd, mae dal yn bosib I chi fynd o'ch cartref unwaith y diwrnod am ryw fath o ymarfer corff fel rhedeg neu mynd am dro. Os ydych yn neud hyn, dylech dim ond wneud efo pobl sy'n byw yn eich cartref. Dylech chi ddim bod yn cyfarfod pobl sydd ddim yn byw efo chi. Mae hyn yn meddwl, ni ddylai plant a phobl ifanc fod yn casglu efo'u ffrindiau I gymdeithasu. Nid oes hawl gennych wneud hwn wrth I ni gyd trio cydweithio I atal yr haint coronavirus rhag lledaenu. Ni fydd pob yn dangos symptomau. Mae'n bosib bod y feirws yn gallu pasio o un person I berson arall trwy cyfarfod yn y ffordd yma. Gofynnaf I bob rhiant a gofalwr helpu ni I helpu chi cadw ein teuluoedd ni gyd yn saff trwy cadw eich plant a pobl ifanc adra a dilyn rheolau y ddeddf. Cyfyngiadau sydd yn ei lle I gadw ni gyd yn ddiogel. Pam mae rhaid i'r heddlu mynd I digwyddiadau fel ymddygiad gwrthgymdeithasol, fel tanau ar laswellt, neu hyd yn oed pobl ifanc yn dod at ei gilydd, mae o mwy o risg, nid jyst i'r pobl ifanc, ond hefyd i'r swyddogion ddal yr haint. Hefyd, os mae'r heddlu yn delio efo'r digwyddiad yma, falle ni fyddwn yn gallu delio efo digwyddiad arall yn yr ardal sy'n mynd ymlaen. Os oes angan I blant a phobl ifanc mynd allan am ymarfer corff, beth am mynd fel teulu? Mi fydd o'n siawns i'r plant a phobl ifanc ollwng stem o dan oruchwyliaeth eu rhieni. Dwi'n gofyn I chi helpu ni. Cynharaf y cydweithiwn efo'n gilydd, y cynharaf fyddan ni'n mynd yn ôl i'r hen drefn. Am fwy o wybodaeth, plis ewch draw i'n gwefan, sef schoolbeat.cymru ar gyfer gweithgareddau I teuluoedd a gwaith mwyn plant dysgu sut I aros yn ddiogel. Plis helpwch ni I helpu chi. Aroswch adra, arbedwch bywydau.